Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Sakbay ti amin, kablaawan da kayo manen iti naimbag kanagasat nga aldaw. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapukan ni pagayam tayo, nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, din makelak iti pamilya a marigrigat. Aklonek ti kinasadot ko, iso nga jakon nagadal, ket kinaykayat kon tinagbalin nga istambay. Arak, babae, ken aminan a klase ti sugal tinasumok ko. Nagbalinak paykit din asuki, iti istasyon ti pulisya dito'y lugar mi. Gapu iti kanayon a panakigulgulok. Nakaritak no kasjay a mabartekak. Isu nga ado dagiti makaap-apak. No maminsan, agsango kami paykit di iti amak nga aginom, banag apagungungtan met ti inak. Ti amok idikat agnanayonan akastoy ti biag ko. Ngamdimteng ti jak ni namnama apasamak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rael, nalpasan ti reglementary period, mabalin mo ti rumwar. Madamdaman ton sarento. Dito akong presento mangal daw. Kasla na imas ti sidayo kahit. Ay, unay kan Rael. Aramidam samot din a hotel ti istasyon mi. Pabasulan nyo dagiti awanan bay nakabaranggayak. Ngamin, di da maumuma amang reklamo kanyak. Isuda pa ikit din taking basol. Kat mo sigamot tinalaing. Naglaing ka makiapan no kasya na bartek ka. Binarsa-barsak mo pa iti bato, ti balay ni Kapitan. Amom ngamin sarento, makapasurong da dya Kapitan mi. Nakasadsadot. Amo na nadadal ti basketball court idi na panabagyo. Ngam di naman la aksyonan mate. Awanan ati pagpalabasan mi iti oras no kasjay nga awan palot. Oh, abay, mano ka din titawan mo ita? 30 ko na. 30 matgaya mo titawan mo. Inuubing pa ila ti panunot mo. Day talpag palpalabasan ti oras ti ambong maramidan. Ha? Katanya ko mga tinamnamam itikas kanya asaan na nakaadal sarhento. Saan aya ngag sideline ka idi kanimang kanor? Ida drive mo ti jeep na. Wan, masaduta kon. Makapasadut mo't ngamin ti agtrabaho sarhento. No kasta, agpada kayo lang kani kapitan nyo. Sadok! Sa di numanan tinagapwamhana. Napanak na kimisa nanang. Kabarbarugayam ti Paris Priest tayo. Madlaw anasingpat. Ken champion ti looks na. Uray addan edad na. Ay nahana. Misa ka amisa. Ngam awan mat mapaspasamak. Isumat latta ti biyag tayo. Saan mat asungsungbatan ti Diyos dagiti kararag mo. Ala ni nanang. Domingo pa'y mat ita, mabalin ka di, saan kayon nga agdiskurso. Tanya ti kayat mong aramidag. Agul uli makaklatan, jak agsasao kasjai. Ay, biag aya, nabambanog akon iti kastoy a klase ti panagbiag. Ti amam,
inaldaw anabartek. Ni manong mo met Arael. Aguray ka. Sa dino ti ayan ni manong mo, kasla dualdawan ajak nakikita. I'm home! Aday tanti birbiro kanyo, nanang. Naggap-gapwam manan, Rael. Sa dino kumapay ngay, nanang, siyempre, ijay presento. Ijay laang matipagpalpalabasan na iti agpatnag, nukas jay amabartak. Ay, awan mon, Rael. Oo, kita nyo kiti, oh. At dapat take out ko. Pinabalunan nak ni Sargento. Adobo ang manok ko naman. Isong imbes nga agdiskurso ka di tananang, nasaysaya at namangantayon. Sige, daro pa yung pangabakin nak. Oops, may sabay. Oops, uy, good. Ayos. Nangabak ti postak. Adda manan pang-arak ko no kosto lang. Naggana sa nabiyag. Diyos ko, kaano ka di asong batam dagiti kararag ko? Kaano nga ta sumaya at mati panagbiag mi? Nabanuga kon iti kastoy a klase ti panagbiag. Agpakpakaasi Diyos ko. Sapay ko ma, tapagbalbaliwo mo ni manong ko. Mabutangak ngamin, Diyos ko. Amangan nyo iti may isang aldaw. Saan laangan nga iti presinto ti papanan na? Nudikat. Hana! Hana, anak ka! Ninanang day dyan. Apay ka di, nanang. Ay, nahan ni Manong mo, Rael. Ni Manong mo. Apay ni Manong. Anya tinapasamakan ko, ana. Basol mo amin daytoy ang mapaspasabak italando. Na, apay ngay asyak ti pabasulam mirna. Gaputa saan ka nagbalin a pagwadan nga ama. Kitaom ita ti anak mo. Dimbakal a barumbado. Ay, di nakman pabasulan. Kitno sika matinang padakkel kadakwada. Sika ti kanayon da akadwa kabayatan ti kadak iti trabaho. Ita, siyak ti pabasulan. Sika ti nakasursurwan na kadagiti agduduma klase ti bisyo. Ay, agtal na ka man. Imbis at sermo-sermonan nak. Ingka sikaswan ti anak mo nga da iti ospital. No adda ko man natalgad at trabahom. Nakalpas kumamat ni Rael iti panagadal na. Ngam saan mat, taadda dita nakatambay. Agin inom, kat inton mabartak, agbirok iti kaapan na. Hay makaumaabiag. Muenain basol kon. Siyak aminan ti aking basol iti kamalasan iti biyag tayaw. Kaano akpay aya nangabaken ka. Sika akanayon ti hustaw. Sa dino ti papa naman nung Rael, saan pa'y laang anaimbag ti sugat ditang ulo kan kiday mo Makapaburyong dito balay. Ay namanong, amom kadi adandanin na awanan iti puot ni nanang, idi nakita na kaadara-dara. Ti amuna, nabuungan ta ulom. Oo, ikayo met. Ni, papa namon ngay manong, saan ka apumanaw? Uy, Manong Rael! Tal na ka man. Kaya't ko tulumor. Na, ay, makaammo kay tibiyag mo. Nagtangken ta ulom. Sino ti kumarit ka na kayo, Agpipinadas na yun, no kaya tiyo. Saan na siya tipadpadasan nyo, Hoy, Rael, nabarta ka manan. Di mo man amon tilablabidam. Agdala ka man, makadisturbo ka kadagiti kaaruba. Disurasan ti rabi. Rumar tinaturod ko na. Aglalaban tayo ta makita ti malalaki. Ay, naanak ko, dumgag ka kumamot iti sao. Pang-asim. Intun kwan, i-report da ka manan. Apay, kayat mo manen ayat ti mapan maturog iti pagbaludan. Awan bibiyang ko kadang kita karuba. Aramidin dati kay kada. Agreport da. No iso ti pagragsakan da. Nagadunga mo da. Sana ka mabutang. Awal
Nabutang ko. Ay, awan mo, Rael. Talaga natangkan ti ulom. Awan dengdeng gemasaw. Iso makaammo ka nga rod itibiyag mo. Makauma ka. Panyamatan. Ita pa yan nadadahilan. So, apay dardarasak. Balada ba kon? Agalas 9 kat. Alas 10 ti kasar ija simbahan. Ne, apa yan? Ay, agyaman ang Diyos ko. At dan sa akin di good Samaritan ngayon patulod mo. Nan, ano tilugan nyo? Saan mo ta na ma-start, Barok? Uy, sikat ka baro apa di dito lugar ni? Uen, Barok. Kahit jo ka di nga gandar tilugan nyo, Father. Uen ko mabarok. Amangan no ka ba alam kiti apa andaran? Ada ngamin habhabulag akasara. Karag-karag mo't ngamin ang tilugan nyo, Father. Gumatang ka ngaminan iti baro, Mabalin ko taramanan ita. Ang mga no inton madamdama, wano inton bigat, kat madadal tumanan. Among ka diatag maneho, Barok. Ha? Apay ka di, Father? Nay. Si kakadinday ta, Rael. Wow! Ayos Mayat ti pormam ita manong Rael. Oh, bagay ko kadimot lang. Uniforme met day ta, anak. Buntatang, impadaitan nak ni Father John iti uniformek. Iti kasta, di sintimat akitaan. Kantam no saan ako na marigatan nga agbiro kadagiti isuot ko, no kasi nga dalakad mi. Ay kayo nasaya at ano kasta, Barok? Agdwabulan mo pailaan kini Father John. Ngam dakkelan tinagbaliwam amanong. Ha? Makapasaron nga rin maminsan. Ngamin, oray, kayat ko kumati uminom. Jakmat basta mapanawan latan ni Father. Adi, mumpuwain latan ti inumam. Ala ni tatang. Ha? Sakbay na panunot mo, naaramid kunday tatang. Anya! Manong Rael. Naminsan lang matkit di. Naamuan nga ni Father, iso pinagungtan nak. Iso dya akong inulit. Day takot ti malalam manong. Kaya't ko nga ro din na panawan, jakman amoy ti da dya padi. Kasla sidag-tirik na kan ko na. Sabalit iti panagkita na kanyak. Saan akas iti panagkita dagiti daduma kanyak, aparikot ti sangalubungan. Ti panagkita da dya apadi kanyak, ket may sak anasayaat, ken mapangnamnamaan a tao. Naimbag nga orasyo, Father. Oh, si kamat gaya, Mirna. Nakapasyar kamat. Wan, Father. Inyagan kayo iti rambutan kan abukado. Kapuros dagita, Father. Nagsayaatan. Agyaman ako na, Mirna. Aywan, adda ni Rael iti bangir a building. Adda ngamin activity mi into no may alawas, ket sursuruan na dagiti ubing agkanta. Malaksi da nalaing agkanta. Nalaing pa'y gayam nga gitara ni Rael. Wan, Father. Nalabsak nga rod itay. Imala iti amana. Nalaing ako manta kan aggitara. Father. Agyaman akunay kada kayo, Father. Amuyo kadi apermi asakit ti ulok day tanga ubing. Idi awan kayo pa'y dito lugar mi. Kinapod nun kasla urayak laengen nga daw may mangibagaan atayan ni Rael. Gapu iti kinalaing na amakiapa. Nang runa no kasjay amapartag. Nagbalinan asuki da ije presinto.
Gapo iti panagsubli-subli na iti pagbalutan. Mirna, awan imposible iti Diyos. Kabalan na pagbaliwan ti may sa tao. No lakit di tagtalag tayo kuana. Father, agyamanak iti panangibilang yukin ni Rael kas anak yung atan. Awan ang yaman na Mirna. Nasing patatao ni Rael. Awan lang amin, ti usto amang tarabay kan kuana. Nang runa ket puro barumbado ti barkada na. Iso ama isursurot mat iti sana na saya at nga ugali da. Itatanaya dayo tayo ni Rael kadakwada. Makita tayon ti pudno a kinatao na. Apay day Rael baraw. Lakaya kon. Tapno agbasa iti kasta. Ken nawanan tsukos ka. Diakon mabasa dagiti nagbabasit a litrana. Ay na, nakabiro kay manan iti irason nyo tatang. Sige, sige. Into nagsweldo igatangan kayo iti reading class nyo. Iti kasta mabasa yo ti Biblia. Ay, sanayin. Gastos ka pa ilaeng. Sanayin. Ay natatang, saan kayo ngaminan ako muntra? May sakamay. Hanadin ko. Itugot mo tuman ni tatang no kasya makimismisa ka iti Domingo, wen? Ha! Manong, itugot ko idakin ni nanang. Amok akor ni kada kayo to ibagak tatang. Ang amuyo ka di. Naragsak gaham ti biyag no asidag ka iti Diyos. Dumaminsan, ti amu tayo ket awanan namnama. Ti amu tayo ket awanan ti maragpat tayo iti biyag. Angam no awatam gayam ti Diyos iti biyag mo? Ket italak mo amin aparikot ken dagansen mo iti biyag ken kuana? Lumag antirik na. Ket ininot a mabalbaliwan ti biyag tayo. Miss F, no ikumparak ti biyag ko idi ken ti biyag ko ita, kasladyak pay laeng mamati. Ti amok ket awanan pagbaliwan ti biyag ko. Ti amok ket agnanayon akon nga istambay aginggang ay pulang ko ti bulod ko abiyag. Pudno gayam atunggal pinarswa ti Dios ket ada na ituding a misyon na ditoy rabaw ti daga. Dakkel a panagyaman ko ngamin na amok ni Father June ken dagiti daddo mapay nga agpapaay iti simbaan ket nagbalindaan na saya at nga impluwensya kanyak kang runaan ti amin na amok ti Dios ket iso ti nakapagbalbaliw iti biyag ko. Daytoy man ti padas ko ajak Topolos malipatan. Toy pagayam mo, Rael. Ken ka pagayam, Rael. Bayat ti kadda tayo dito'y rabaw ti dagang agbibiyag, saan nga imposible ti agbalbaliw. Nang runa, no talaga nga kayat tayo ti agbaliw. Rumbang nalaeng abumangon tayo iti pan nakaisukba ket mga barwanan tayo iti baro abiyag. Italek tayo ti amin iti Diyos anamarswa, iti kasta ket agbalin anaragsak kenalag-an ti panagbiag. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Ket patsek, anakaibati iti adal ken liwliwa kada kayo amin. Sapay kuma, tadi kay mauma amang tarabay, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.